Jedno z minut po godzinie 8, a dziś naszą porankową temu numer 1 je Pucci Krys i prawie starosta tego powiatu Jarosław Białkę jest nam w studiu. Witamy serdecznie. Dzień dobry. Dziś będziemy gadać tym, co dzieje się w powiecie. No takim prioryteta w jakby tych inwestycjach to są drogi, których pewno nigdy nie jest za wiele, żeby tam ten rech i w sezonie, i poza sezona są dobrze odbywał. Jakie są te nowoźniejsze punkty, jeśli chodzi o drogowe inwestycje? No tak jak was godę, neweźnie się sowiadno drodzie, bo drodzie to jest tak jak krwiobieg w organizmie, tam gdzie krew nie dochodzi, tam organizm pobumira i tak jest droga. Tam gdzie są dobre drogie, tam są dzieje, tam są inwestycje, tam jest zainteresowanie. I temu my od samego początku te kadencje stawiamy na inwestycje drogowe. Oczywiście jedno jest za mało datków na to wsiadkłe, więc szukamy ich gdzie są i w pieniądzach unijnych i w pieniądzach rządowych, typu program przebudowy drogów gminnych i powiatowych. I to nam so, jak do tej pory co roku udaje dostawać stacie dać, więc tych inwestycji mamy dostali. W tym roku mamy skończone w Kolwieldzie wsy, Wieldzie rondo, to jest największe w całym powiecie rondo, które my to jest ci pierwsi dzyl inwestycje, my wyprowadzać ruch z Wieldzie wse, przede wszystkim w sezonie turystycznym, gdzie to miasto my pewnie kwelstote są ciledzi, na zachód. I dradzi element tej infrastruktury to jest droga żwirowa. Jesteśmy teraz w trakcie przetargu, zaś tu skończymy i jest w tym roku całe droga żwirowe we Władysławowie, czyli połączenie tego nowego ronda z drogą wojewódzką będzie zrobione. I to jest bardzo ważne, bo tam mieszkańcowie Wieldzie wse jdą na to. I co jest też ważne, będzie zrobione cała infrastruktura pod drogą, więc to nie jest tu nie, ale trzeba to zrobić. No i mamy złożony wniosek na dradzi rok, pewnie gdzieś tam kwel grudnia będziemy mieli informacja, czy dostaniemy dać się na kolejny etap. Te nie bardzo drodzi, bo ponad 10 milionów złotych użyjemy, czy dostaniemy dać, czy będzie nas w ogóle stać na to, żeby samym sobie poradzić. A oprócz tego mamy jeszcze inne drogie w gminie Krokowa. W tej chwili realizujemy takie pętla, to jest pieniądze unijnych robione między Goście na Karwieńście, Błota, Medrego, Rycho, a Piersio, Rycho i Sławoszynka. Jeden zyl jest zrobiony, tak wstępnie zrobioni, bo tam jest będą robione nawierzchnie wyrównujące, a dradzi zyl my bez do zimku zrobioni, także tu czasami pytają mnie, czy na Facebooku, czy w inny sposób mieszkańcowie te ofertla chcemy inżyć za pośrednictwem Radia Kasiebę, że na pewno ta robota tam jest zrobione do zimku następnego roku, bo je po prostu zakontraktowane, a obok tego mamy jest dwie inwestycje do zrealizowania w tym roku. Poza tym, co i są, w zachodniej części gminy Krokowa mamy zrobione śtek między Słechowa a Presewa, a teraz zrobimy taki skrót, którym się jeździ od Wierzchuce na Dobziena. I chcemy zrobić, mam nadzieję, że datków nam starczy, połączenie Świecena z drogą wojewódzką na Wejrowa. No i tak jak we Godele z droga maje tak, że tam, gdzie one są, tam wszystko insi wkół so tyś rozwija. No i to samo może pewno rzec o edukację. Tam, gdzie mamy te kadrę ledzy, ja ci mogą coś robić, to tam tyś widzimy rozwój. No i prawie jeśli idzie to zawodowić to ceni, to jest tyś taka tendencja teraz, żeby prawie ten cierenk edukację rozwijać. No i Pucci powiat ty się przykłada tego, że ten zort edukacji w dwóch szkołach, ja ci na terenie powiatu są rozwija do chyba. Ja, no to jest w ogóle niemożliwe, żeby nie myśleć o edukacji. Jest to tego nie wyobrażę. Edukacja to jest podstawa każdego kraju. Już te kraje, które i w Europie i poza nią postawiła na edukację, na przestrzeni paręnastu lat so bardzo dobrze zaczęły rozwijać, wymyślały swoje drogie rozwoju. Możemy tu wspomnieć choćby o Finlandii swoje czasy, czy innych krajach. I ja uważam, że tak samo w Polsce my musimy robić, każdy w swoim kryzysie, w swoim firtlu musi przede wszystkim stawiać na edukację. I to jest dradzi, chociaż one są równoważne, z trzech najważniejszych priorytetów, które my sobie postawili na początku tej kadencji.
szkolnictwo zawodowe przede wszystkim, ale też szkolnictwo ogólne musimy rozwijać. I o ile szkolnictwo ogólne dobrze wezrza na terenie Ziemi Putcie, to z zawodowym było naprawdę biedno i temu jem bardzo rady, że udało się dostać tali pieniądze z regionalnego programu operacyjnego. Te pieniądze są już zakontraktowane, wykonawcy są na budowach i na przykład w szkole w Kłaninie do końca tego roku pracownie będą twardych. Trochę gorzina ma weszło, bo tam są nieco droższe realizacje w Pucku. W naszej szkole zawodowej tam do czerwca skończymy 8 kolejnych pracowniów i to spowoduje, że będziemy w bardzo dobrych warunkach uciele młodych ludzi, ale co jest ważne w tych programach, my też będziemy dokształcali szkolnych, bo bece szkolni w szkole podstawowej, a w szkole zawodowej to są dwa zupełnie różne podejścia do edukacji. Jeśli idzie te zawodowe szkoły, to znaczy chcemy, żeby ty ledze mieli prosto fach i tacich ledzy rynek brakuje, no to prawie Puck tyś ma jakoś taką specyfika i do jaci robię te ledzy brakują prawie w tych stronach? Ja, ty często błędnie w moim przekonaniu są myśli o tym, że Puck to jest bluz turystyka, powiat Pucci ze swoim półwyspa i trzeba kształcać tylko w tym cierenku. Nie, musi być inaczej, bo turystyka to jest 2-3 miesiące i w turystyce nie dorobile w siatce, nie robiło 80 prawie 4 tysiące ludzi, którzy mieszkają w Puccim krizy. Więc my musimy postawić na wiele innych zawodów. I turystyka musimy pielęgnować, musimy rozwijać. Do niej trzeba dołożyć jeść przetwórstwo spożywcze, bo to jest bardzo ważne i w tym my się też specjalizujemy. I te dwa fachy w różnych odsłonach, w różnych kwalifikacjach rechtajemy w Kłaninie. I tam powstaje w tej chwili 10 pracowni, które pomogą młodym ludziom są uciec. I tu naprawdę na bardzo wysokim poziomie w oparciu o te pracownie, w oparciu o dobrych szkolnych chcemy kształcać. Ale turystyka to nie jest w siatku. Jeżeli my postawili bluz na turystykę, to przez 9 miesięcy poza sezonem my by byli bezrobotni. A więc do drogów, o których my zaczęli gadać, musimy dołożyć tereny inwestycyjne i na terenach inwestycyjnych musimy znaleźć firmy, które chcą się tam osiedlać i musimy im dostarczać pracowników. A więc takie bardzo mocne, aktywne współpraca z przedsiębiorcami w szkołach zawodowych z powiata Puccim Raza, czyli w takim trójkącie, powoduje, że my wiemy, czego chcą przedsiębiorcy, przygotowujemy dla nich taciach młodych ludzi z taciami kwalifikacjami, jakie oni brykują. I to właśnie chcemy robić w szkole zawodowej w Pucku, czyli nie bluz turystyka, nie bluz gastronomia, ale rozwinąć wiele innych fachach, wieciach. Są na terenie powiatu Puccio zlokalizowane firmy. To jest taki dość pozytywny, bo my już pamiętamy taci czasy, kiedy bardzo ciężko było robić analiz, a teraz to jest tak, że to robię ta siuko za człowieka i teraz problema taci mnie, żeby tego człowieka, żeby temu człowiekowi dać kwalifikacje i to jest, myślę, robota prawie tych szkołów. A teraz przejdziemy do następnej sprawy, to znaczy Puccigłe szpitala. Ja ci tyś rozwijo so i gdzieś tam te standardy są zwiększywają. Ja ci ostatni były taci prawie punkty, ja ci zwiększyłem te standardy Pucci Błelece. No, w Pucci szpital to jest instytucja, która wymaga bardzo wielkich nakładów. Mamy je oszacowane na poziomie 15 milionów złotych, a tych 15 milionów nie mamy. Więc nie weźmie się dzieć takie, które trzeba było zrobić, to jest oczywiście słynne i na całą Polskę winda, ona się budaje, jest mniej więcej w połowie budowy. Myślę, że do zimków siatką będzie zrobione tak, jak my zaplanowali i ładujemy je do użytku, tak żeby na kolejny sezon siatko było i tak jak należy. Ale winda będzie nowoczesnym, bardzo takim fajnym budynka, ale te dwa pozostałe wystawiają wiele do ziecienia, więc tu mamy poskładane wnioski w różnych instytucjach, żeby dobyć pieniądze na remont oddziałów. I tak my to mamy wymyślone, żeby ściaćk po ściaćku ten szpital pod względem architektury, pod względem funkcjonalności po prostu rozwijać. A drugą bardzo ważną rzecz to są ludzie w szpitalu, to są doktorzy, to są pielęgniarcie,
Mamy dobry personel, ale też zmieniamy. Przez te ostatnie 3 lata mamy zmienione na 5 oddziałów, mamy starych nowych ordynatorów. Dwoje odeszło na emeryturę, więc naturalnie, ale trzeba było zmienić, bo trzeba po prostu pokazać nową jakość tego szpitala. Ostatnio mamy nowego ordynatora pediatrię. Myślę, że to będzie dobry nawet chłop, który stąd pochodzi, w parę szpitalach i robię ostatnio, w szpitalach warszawskich. My spore doświadczenie i może nam ma tu wiele pomoc. Mamy nowego ordynatora ginekologii położnictwa, więc to też ponad rok szefuje i zaczyna to wszystko wezrzeć tak jak powinno, tak jak powinien taki niewielki szpital funkcjonować. To nigdy nie będzie szpital, który mógł lecieć w całym zakresie. On musi zabezpieczać podstawowe potrzeby, ale też musi mieć bardzo dobrą współpracę z innymi szpitalami, żeby to, co nie jesteśmy w stanie wylecieć w Pucku, natychmiast przekazać dalej. Mamy też bardzo dobry tabor karetków, 3 nowe karetcie, dodatkowo motor, który nam ma bardzo pomagę, bo by często zadysponowani w sezonie turystycznym, więc jesteśmy tu dość zagospodarzeni, ale działamy dalej, żeby ten szpital jeszcze bardziej podnieść i rozwinąć. Jest ostatnie pytanie, to co nowego to znaczy hasło termomodernizacja, jak to jest realizowane prawie w Puckim kryzy? Czy nam to się uda dostać paręnaście milionów złotych na termomodernizację naszych budynków? Ja to powtarzaję od samego początku, że jak ja przeszedł 3 lata temu do Pucka i widzę, że w naszych szkołach co się plaje węgiel do kotłowniów, to mnie trochę bardzo nie wyzdrza za turystycznym miasta z ambicjami rozwojowymi i postanowię zareszcie co za to wziąć. Akurat tak so dobrze złożyło, że so pojawiły w regionalnym programie operacyjnym w zintegrowanych inwestycjach terytorialnych działanie, które pozwalały nam na dobece pieniądzów i to tak dostali, bo też paręnaście milionów na termomodernizację wszystkich obiektów i w ten sposób uda się nam do końca 2018 roku przeprowadzać termomodernizację wszystkich szkołów, czyli tych 3, które mamy w Pucku w 6 budynkach, 2 budynki szkoły w Kłaninie i dodatkowo my też chcemy przeprowadzać to samo w 2 domach pomocy społecznej. Tu jeśli mamy zakontraktowanych tych usługów, ale tam akurat mamy ciasło, bo to jest zaplanowane na drogę połowa przyszłego roku, ale jutro robimy przetarg, żeby dobec wykonawca. Z wykonawcami, jak w całej Polsce, jest w tej chwili kłopot wielki, bo oni nie są w stanie brać więcej robót, bo nie mają kim robić, mają za mało pracowników. Posiłkują się przecież i pracownikami z zagranicy, no ale tam są limity, bo mogą być do pół roku, więc to jest dość wielki kłopot. Jest to bardziej bojało to, że teraz jest takie wielkie górka, wszyscy mają wiele pieniędzy, chcą je wydać. Samorządy, żeby wydać te pieniądze, a przetardzie wszyscy wychodają powyżej założonych w budżetach pieniędzy, muszą niestety iść po kredyty, ale to są może skończyć z tym, nie chcę tu być lechim proroka, że za 3-4 lata nie będzie ani robotę i ani samorządy nie będą miały datków, bo będą spłacały kredyty na kolejne inwestycje i te niestety nam może skończyć bardzo wysokie bezrobocie. I to my sobie nigdy nie widziały, że tyle lat my jesteśmy w Unii i w jedno to działa takimi impulsami, a to powinno być tak rozłożone, żeby równomiernie wszystko systematycznie, żeby to było. Dokładnie szło do przodu. No, mamy nadzieję, że równak so uda i że termomodernizacje też będą tu wszystko zgodno z planem, a będzie się rozwijało. Godom z Jarosława Białka, starostą Puckim, tym wszystkim, co ma sprawić, że Pucki powiat będzie dobry i dla mieszkańców, i dla inwestorów, i dla letników. Bóg zapłać wiele razy. Bóg zapłać.